Бүгүн суруналыыстыка тумус туттар үгүс көлүөнэ суруналыыс, ытыгылыыр аҕа биир идэлээҕэ, ааттаах публицист, культура, искусство тыл сүмэтин туһунан Саха араадьыйатыгар үтүмэн биэриилэр ааптардара, Саха сирин култууратын үтүөлээх үлэһитэ Николай Максимов 75 сааһын бэлиэтиир үөрүүлээх күнэ. Николай Иванович өрөгөйдөөх күнүгэр кинилиин алтыһан, ааспыт үөлээннээхтэрэ, уһуйбут ыччата кэлэн үтүө киһи үтүмэн ситиһиитин, хас биирдии киһи олоҕор кылаатын ахтан-санаан аастылар. Любовь Васильева кэпсиир. Ураты истиҥ эйгэлээх тэрээһиҥҥэ Николай Иванович өрүү буоларыныы хас биирдии билэр доҕорун, атаһын, коллегатын сэмэй мичээринэн уонна илии тутуһан көрүстэ. Үбүлээри чэстиир күҥҥэ суруналыыс киһи оччотооҕу дьаныардаах үлэтэ бу күөстүү оргуйарга диэри буолла. Барыҥырыылаах ыалдьыттар Николай Максимовтыын алтыспыт үрдүк дьоллоохторугар билиннилэр. Мин кини геройа буолбуппунан бэйэбин дьоллооҕунан ааҕынабын. Тоҕо диэтэххэ, бу кини ирдэбилэ улахан. Бу норуокка тиэрдэр, өйү-санааны тиэрдиигэ саамай кылаабынайа бу үйэлээх үгэстэргэ тирэҕирэн, ол үгэстэр хаһан да граабат акылааттарын уурарга дьулуспут дьулуура итинник саха норуотугар өр сылларга үйэ-саас тухарыттан өйгө-санааҕа сылдьыаҕа. Николай Максимов Уһук Сибиирдээҕи культура институтун, онтон Луначарскай аатынан театральное искусство государственнай институтун ситиһиилээхтик бүтэрбит буолан, үгүс салааҕа киэҥ билиилээх суруналыыһынан биллэр. Кини араадьыйаҕа дириҥ ис хоһоонноох этигэн хомус, саха саарыннара, саха саҥата биэриилэрин, олоҥхоҕо туһаайыллыбыт устууларын истээччи билигин даҕаны суохтуур. Күндү истээччилэр, саха харыннара биэбитин саҕалыыбыт бүгүн. Саамай киһи кинини сыаналыыра диэн бу кини урукку көлүөнэ бу саха интеллигенциятын бу дьоҥҥо-сэргэҕэ таһаарбыта буолар. Бу элбэх историяны билиэххэ наада, элбэхтик ырытыахха наада, элбэхтик үөрэтиэххэ наада. Онон билигин кини өҥөтүнэн элбэх киһи саха радиотын истээччилэр бу биһиги урукку интеллигенциябытын барытын биллибит диэн этиэххэ наада. Николай Иванович тыа сирин күннээҕи кыһалҕатын сырдатыыга ордук тоҕоостоох боппуруостары туруорсууга элбэх өҥөлөөх. Үбүлүөйдээх күҥҥэ ытык киһи төрөөбүт Сунтаарыттан биир дойдулаахтара кэлэн, кини улуус сайдыытыгар киллэрбит үтүө кылаатын аҕыннылар. Улуус дьаһалтата Николай Максимов оҥорбут үтүөлэригэр сүгүрүйэн, оройуон сайдыытыгар кылаатын иһин мэтээлинэн наҕараадалаата. Биһи биир дойдулаахпыт буоларын быһыытынан ити бас биир бииринэн, тай киһинэн буоларын бу Сунтаар улууһун баһылыгын үлэлиир кэмнэрбэр Николай Иванович кытары элбэхтик алтыһаммыт. Бу радио передачаҕа элбэхтэ таххан турабыт. Бу биһиги манна нэһилиэктэр күннэрэ улууспут араас хайысханан үлэлиир кэмнэригэр, особенно культура духовный сылын ыыппыт кэммитигэр бу Николай Иванович сыл устатын тухары бу биэриилэри киринүҥҥэ таххан турабыт. Николай Иванович киһи быһыытынан дьоҥҥо сөбүлэтэр биир ураты өрүтүнэн ыччакка кыһамньылаах сыһыана буолар. Бү уонча сыл айар үлэ сүпсүргэнигэр сылдьан кини үгүс эдэр дьон талаанын таба көрөн, Сөптөөх идэни талыыга эбэтэр идэни иһиттэн баһылыырга уһуйара. Үлэм эйгэтигэр киниттэн үөрэммитим олох элбэх буоллаҕа дии. Үлэҕэ эппиэтинэстээхтик сыһыаннаһарга, хас биирдии геройу табатык таларга, бу хас биирдии материалы чопчу үчүгэйдик арыйарга бу Николай Иванович биһиэхэ, бу эдэр көлүөнэ суруналыыстарга биэрбит кылаата олус элбэх. Кырдьыга аҕам саастаах суруналыыс үлэ хаачыстыбалаах уонна баай ис тутуллаах буоларыгар кыһаллара уонна эдэрдэртэн ону ирдиирэ. Эдэр маладьыастар эдэрдэргэ оҕолору бириниэххэ наада. Любовь Васильева, Василий Соловьев, Василий Слепцов, Саха телевидениета, Дьокуускай.